amigos, aquí Andrés Express, estamos en un nuevo video para el canal después de un largo tiempo, y hoy vamos a hacer un unboxing, ¿ok? Y vamos a ir a un corte para que no vean la casa, que es casa nueva. Y si vieron por Instagram, es que estoy en una nueva cama. Tengo nueva cama también, más grande y mejor, así que nos vamos al corte. Con esto es un balón dorado. Vamos a leer lo que dice. Dice 10 gold Challenger, aquí Challenger 10 gold. Esta historia inicia en el minuto 27 de un partido que nadie olvidará. Un minuto entero congelado en el tiempo y en la memoria de millones de colombianos que vivieron y sintieron exactamente lo mismo a través de sus televisores. Jubiló fue ahí cuando una volea significó la mejor jugada, significó que millones de abrazos bailaran al unisón, eufóricos y llenos de orgullo. Fue en ese preciso momento que quisimos enmarcar ese instante en un balón que representa un homenaje para el 10 de oro de Colombia y sus seguidores. O sea, James Rodríguez. Y pues el balón está autografiado por James Rodríguez. Aquí también tiene la esta. Y vamos a abrirlo. No dice nada más. No. A abrirlo. Abrir. Perfecto. Sal de ahí, chiquitín. Vamos a abrir el otro pedazo. ¡Listo! ¡Aquí está el balón! El Challenger 10 Gold. Y aquí dice balón número 5 de presión 6 a 8 libras. Y es el balón oficial de Challenger 10 Gold. Aquí está el autógrafo de James Rodríguez. Y es el balón dorado. Estoy súper feliz por este balón. Y hay más. No solo es este unboxing. También es este recuerdito. Este recuerdito es un rinoceronte que fuimos a una especie de, no sé cómo se dice, señora Aguacate. restaurante africano. Algo así. Y dieron este recuerdito. Bueno, tocaba pintarlo y yo lo pinté. Y está muy bonito. Y no solo eso. ¿Qué? Ah, sí, y también tengo algo. ¡No se vaya! Esta es una foto que nos tomamos allá. Miren. Es aquí de Jungla Kumba. Nos la tomamos allá. Y esto es un Photoshop. Obviamente no estuvimos en África, ¿no? Wow. ¿Cómo se podría levantar un elefante? Y lo último, lo más indispensable, la medalla, mi primera medalla. ¡Tatán! Es de basquetbol por cestas y no sé de qué es. Todas eran del mismo color. Es de compensar aquí. Perfecto. Y no sé, me gusta, es mía, me la gané. Y se vienen muchos más videos para el canal, por favor, denle a like. Denle a like, suscríbanse y por favor activa la campanita para no perderte ninguno de mis videos. Aquí Andrés X Pro y el video se acabó. Bye bye.